Me a ungil tutau e Mister Tellames, ke mesulang er tia el techall el kuk mo sebechemam el mei. E sola kuk mo ouchais a teletelel a urerir a rebulis er a beluu er a Belau el kirel aika el merael mei el chedaol sils me a tela el tia el holiday season. Me domuchel el mesisiich a siukang er kid me domuchel el osus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau. Dirrek el dosus er a Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau. Dirrek el klou el sus a mo er a chetengakl el president er kid er a beluu er a Belau, Tommy Remengesau Junior, me a dirrek el president er a Senate el Baules, me a rebek el senators, Speaker Anastacio, me a rokui el delegates, dirrek el rokui el governors, me a re state legislators. E sel ngii a tokubets el ungil tutau a mo er a rechad er a Belau el rokui. Sola e Mister Tellames, ng tirka el obengkek el ngar tiang, tirka ikid tirke el tir a mengetakl er a ureor er a blil a bulis. Ngar er ngii a rebebil er tir el diak el ngar tiang, ng di tingel te tir tirka ikid, le ng tir a ua loungerachel er tia el teletelel a urered er a bek el sils el kirel a budech me a security er a beluu er a Belau. Me ngka el ngar tiang el obengkek a di modengelii ngka a director er a blil a bulis, a Alons. E ngka el chimo el ngar er a klisichek, ngka ikid ngke el chief er a patrol er a beluu er a Belau, Ngiramengior. E ngke el chimong el ngar er a mo bedul a klitechetuk a kuk chief er a jail er a beluu er a Belau. Tirka ikid a dengiltiterir el mei e ng soad a bo losaod er a teletelel a ureor el chelecha el bo desiseb er tia el kemanget el holiday season er a beluu er a Belau. Me ng kid a already ng mla muchel a, kede mla muchel el ngar er a holiday mood. Me ngak a medengei el uase ng betok el obis er a kabelment a dirrek el ngar er ngii a kora ongdibel er tir er a mla mo merek el tela el Sunday. Me a dirrek el ngar er a private, me ng dirrek el mla mekedmokl el mo uaisei. E kid a oumerang el uase ng mo melemolem el uaisei kid er aika el merael mei el tela el Sunday. A Kurismas er kid a chelecha el mei el weekend e ng Kurismas. E sel kuk next el weekend, sel following el weekend e ng kuk beches el rak. Me aika kid a ikel ngii a meklou el celebration el temed a rechad er a Belau el celebrate, kid me a re family er kid, me a rechedad, me a re dirrek el dedak el oureor, me a re di dekaudengei el chad. Me ng mo merael a meklou el ongdibel, me a dirrek el kora ungil klebesei, me a celebration er a rebek el chad. E kirel uaisei, le ng tia kid sel taem el kid oldeu er a rengud, le ng taem el kid a Kristiano el beluu. Me kede oumera er a Rubak el Dios, me a dirrek el Jesus, e kid a tia kid sel taem el ngii a cherellel a Jesus el mei er tia el beluulechad. Me ng kired el oldeu er a rengud e oldanges el kirel sei, e celebrate. E dirrek el mo soiseb er a New Year, me ng dirrek el kuk kede welcome er a beches el rak. Me ng kede ngar sei kid el kora ungil klebesei, e sola e Mister Tellames, ng di sel bo el uaisei kid, e sola a rebek el chad a ngar sei kid el ungil el mood, e ng di tia kid sel taem el blil a bulis a kot el mo meringel a urerel. Le ng tia kid sel taem el tir a mo mesisiich el oureor el kirel a tekoi er a security me a omengerengel a beluu er a Belau. A di soad el meketeklii sel ngii a klou el ngerechelel a klbulis er a beluu er a Belau. Tirka kid a provide a security el mo er a beluu er a Belau, tirka a maintain er a peace me a budech, tirka a maintain er a order. E tirka kid a protect er a rechad er a beluu el rokui, me a dirrek el kloklel a beluu. Me ng kloklir a mederesta el chad, sei kid sel klou el ngerechelel a klbulis er a beluu er a Belau. Me sel bo el uaisei kid el ngar er a rebek el chad a ngar er a celebratory mood, e ng di rebulis sei kid e tir a kuk mla kirir el mesisiich e mekerokl a urerir el patrol e mengkar er a beluu er a Belau el make sure e sola e ng diak a rechad el metemall me a diak a klalo el metemall, e kid a enjoy el ngar er a budech me a kltarreng. Me ng a moktek er kemam e Mister Tellames a mei el di me menglou a rengrir a rechad er a beluu er a Belau el uase aki a rebulis, a director me a rechedal a kmal melechesuar tia el berraod el ngii a bo longor er ngii er aika el mla mo merek el klebesei, bek el rak, bek el sils, e ng di tokuni el chelecha el kuk holiday season, e ng ua le bo el increase a activity er tir er a tekoi er a ureor, el make sure e sola e kede enjoy e mo er aika el temel a holiday season er kid, el hope el uase ng diak a rechad el mo soiseb er a kerior, ng diak a meklou el telemall, me a lechub e ng kerior el duubech er a chelsel a beluu er a Belau. Me a le uaisei kid e Mister Tellames e sola bai kora mla introduce er a rechedak, me aike el ngii a techel e aki mei er tia el talk show er kau e kuk mo kmung aika kid el, e kuk bo mengedecheduch, e bai kuiuelii tiang el mo er a director, ngii me tirka el chiefs er ngii me kuk bo longetakl er a cheldecheduch er chelecha el tutau. Kmal ungil tutau Sado e mla meduch sus er a Vice President. Me tia el talk show er kemam er chelechang a kmal di mo kora touch aike el ureram er chelechang el merael mei el, aika el me de eru el Sunday el holiday season er a beluu er a Belau. Me ak kora di mo smaod aike el meklou el teletelel e aike el komakai el bo ngerechelel a chief er a patrol e ngka a meruul er a schedule er a rechedal el kirel tia el ureor. Me a kot el uchul e ng mla muchel tia el ureor er a tia el omdois er a rebulis er a klebesei, e dirrek el sel lomuchel er a chelecha el mei el 20 el kebesengil a buil, e sei kid e ng mla merek a skuul. E ng lmuut el mo omdois a rebulis er a klebesei, e ng mo er ngii a ikel domekedong el kmo ng sobriety checkpoint. A sobriety checkpoint a ikel de stop er a rechad er a rael er a klebesei, e check el kmo ng diak a cheltelaol, kede make sure e te safe a rechad el omekall er a rael er a beluu er a Belau. E dirrek el sel mellomes me a lechub e ng kesus, e ng ngar er ngii a ikel dung kuk compliance checkpoint. Aike dirrek el check a mlai el uaseng a rechad el omekall aika el mlai e te license, e register aika el mlirir. E tia el ki moruul er ngii, e Sado a diak di lebo er a chelsel a beluu er Oreor. Aki dirrek el mla increase er ngii el mo er a rael er a Babeldaob, me a Babeldaob el rokir. Me aki dirrek el oureng, el olengit a klou el oureng er a rechad er a beluu, le ng sel bebil er a taem e kede mo orreched, e ng di ng kired el mo meklou a rengud e mesterir a techellir, e aika el ki moruul a kmal di try el safe er a beluu. Aki di a rechad el ngar er a rael me a rumekall er a rael a kede osiik a cheldechulel e te mo safe el sel lomekall er tia el beluu me ng diak lemedakt. A dirrek el ta er a ki mo odersii er chelechang, a ki dirrek el mo olengit a klou el oureng er a beluu er a ikel tia el traffic. Tia el traffic el chelecha el taem e ng dirk melemolem tia el ureor er a rael. Sel topside el mo er a KB Bridge a ngar er ngii tirke el kuk mengesuart e mengetkat er a rael e mengesuart. Chelechang dirrek el kmal mla mo omtechei er a besul a chelsel tia el beluu er Oreor, le sel omengiis er a sewer a mla mei er a medal a Surangel. E se dodengelii, sei a kot el busy el chelecha el holiday season, me aki dirrek el kmal di olengit a klou el oureng er a beluu e te mo, of course, e te ngar er ngii a rebulis el ngar er a ikel omii a traffic, ng di dirrek el olengit er a klou el oureng. Le aika kumdasu, aika mo klungioled er a beluu er a Belau er a ta er a klebesei. Me a message er kemam el mo er a beluu a se please, have a, kom mo party, but be safe. E a tekoi er a omilil a lsekum kede plan el mlim a rrom, e make sure e ng ngar er ngii a chad el sebechel el omekall er a mlim el mo er mei, le aika el mla mo merek el tela el buil e ng mla er ngii aika kid el kuk kerior er a bekall er a mlai el ngar er ngii a cheltelaol e me a klengar er a rechad me a lechub e ng di tir me a klengar er tir. Me aki dirrek el ousbech er tia kid el techall e dirrek el mo, aki mla otobed a ua el babilngam el mo er aika el rokui el bar me a restaurant el uase aika ngar er ngii a llechul. A lsekum a chad a kuk kmal cheltelaol er a rrom e ng mla mo diak el sebeched el di lmuut el di serve er tir a rrom. Me a dirrek el lsekum ng chad a kmal cheltelaol e ke mesa el mo ngmasech er a mlil, e please, stop er ngii, e msiik a chad el sebechel el otekir, me a lechub e aki kmal mechesang er a blil a bulis, e ng di lsekum kmal dikea cheldechulel, e ng sebechir el omekedong er a blil a bulis, me te otekir a chad el nguu el mo ongederir a blil. E aika debo do, aki moruul el kmal di try el safe er a beluu. Ng diak a kora ngodech el ki bo moktek er kemam, me aki kmal di osiik a ikel techall e rullii tia el holiday season mo ungil, me aike el kora mo komakai el schedule er a rebulis, aike bo kbesa techall a chief er a patrol mo kuk kora smaod. E aki ngar tia el ngar er ngii a ker e ng sebecham el mo continue el melai a ker. Sulang. Ka bo Ngiramengior. A ungil tutau e Sadoi, kid a mo er kau me tirka el okiaksang er kid. E a sus a mla dmu tirka el teru el merreder. E aki kmal di oureng er a ungil Christmas me a ungil beches el rak el mo er a rechad er a beluu er a Belau el rokui. A skuul a dodengelii el mo merek er a December 21. December 21 e ngii a kmal mla mo merek e kuk mo muchel er sel first week er a January. Me kede medengei el a rengeleked a mo klou a techellir el mo obengterir a resechelirir e omais e mo diak desterir e mo klou a techellir el mo melasem a rokui el tekoi. Me kid a kuk chedam me a rechedil di bo dekerekikl er a rengeleked el kmo te kirel ker, te obengterir a ngerang. Me a kuk debekiis a tutau er a klukuk e lak debekiis el mo chelebangel a betok el kerior me a ngerang. Kemam a mo melisiich er a ureor el mla increase a manpower el diak el moktek a kmo se ki mo medechem er a rechad er a beluu er a Belau el melemall a telemall. Aki melisiich er ngii el moktek a kmo se kede oldeu er a rengud er a beches el rak, e mo imuul er a rak el diak a telemall me a diak a meringel er a uldesued me a diak a kmo se ng tutau er a klukuk e debekiis e a rengeleked el tir melai a kuk rengelekir a rublil. Te uldeu er a rengrir e mo meterkakl e kuk tomall a ngerang me a ngerang me a rechad er a beluu a kuk mesaod er kid. Soad ak dirrek me a di obengterir tirka el minister me a director er a blil a bulis. E melemolem el melisiich er a ureor er a klebulis el mo er a tkul er a bab el sebechemam el kudmeklii a tia el Christmas me a beches el rak el mo budech el mo er a rechad er a Belau el rokui. Me mesulang Chief Ngiramengior, ng di Mister Vice President, ng di ngar er ngii a chimo el ker el ngar er ngii a rechad el kora mle sorir el oker a omei. Mle sorir el mo medengei el kmo a llach er chelechang aika el bar ng mo close er a 3 a klok. E a chimo er a ker a kmo sei ng diak a klisichem el Vice President e Minister er a Justice er a eungel a llach el mo osimer aika el bar er a sueleb er a klebesei el mo merek aika el holidays el lmuut el mo melemolem. Me a ungil ker e Mister Tellames, tirka el director me a chiefs a ungil medengelii a henzi er tia el tekoi. Engdi a bleketakl el llechul a beluu er a Belau er chelecha el sils e dirkak el mengodech a uasei aika el siobai, aika el olterau a rrom, aika el, ak melekoi aika el night club. Aike mechesimer er a 2 el klok er a mochu tutau. 2 el klok er a tutau. Ak medengei el tela el buil er a mla me mong. Sola e se er a bo dechelebangel aike el kora meklou el accident er a beluu er a Belau el dodengei el uasei ng di mle involve a tekoi er a omelim el rrom. E sola e kede tia kid el taem er a mengesimer er a basio a blo kumtechei er a blil a bulis e mlo mengedecheduch er a remengetekled el kuk ngar er a Olbiil er a Kelulau el uasei ng ua ngera uldesuiu a okmo e ng sebeched el telkib el nguu a temel a closure er aika el night club me a lechub e ng aika el bar el di mo sueleb er a klebesei. Le kede omdasu el uasei a bo el di le mechesimer er a sueleb er a klebesei el lak le 2 el klok, maybe then e a rechad a dirkak el sal kmal mo cheltelaol e ng mechesimer er a basio me ng sebechir el dirk in control e mo kairirei. Me ng dirrek el sobechakl el kemam er a tekoi er a ureor. Engdi a sel tekoi a ua el kora dimlak el mengakngei er ngii el rokir er a rebek el chad. Me aki aldu e Mister Tellames me aki ngak me tirka el chad el lorurt er a blil a bulis a kuk mo dengchokl e a dedu e uasei bereng dikea chelduchulel el olemolem el oltirakl er a llach el 2 el klok e ng mechesimer er aika el basio. Engdi bai a rolel er kid e smisichii a urered, bo domdois er a rechad a dekung el ngar er a rael el monitor er a roled, el monitor er a rechad el increase a presence er tir el patrol er a beluu er a Belau. Sei kid a kuk rael el ki blo mo eakngii el kirel tia kid el tekoi me ng melemolem a basio el open el mo lmuut er a 2 el klok er a tutau. Engdi sei kid el tia kid el ua el bo el increased el number er a rebulis me a presence er tir, kede hope el uasei sei kid a mo sebechel el mo uchul, e ng diak a kmal ngera el mo duubech, kora kerior el mo duubech er a rechad el omekall me a lechub e te ngar er a rael el te mekerang. Sulang Vice President, tia kid a last el lsekum ng sebechir a rechad el ngar er a ta er a basio el kora mla mo otelaol a chad e ng sebechir el omekedong er a blil a bulis e te mo oltak er a rechad, e ngera el dengua, lsekum ng sebechel e ngera el dengua el sebechir el omekedong er ngii. A le bo chief er kemam el kora smodii, e ngka kid a tia e Sadoi a ng di ua ikel tilung er a uchelel el uase kede mo oldeu er a rengud er chelecha el already kede mla mo oldeu er a rengud el kirel aika el holiday season. Ng di ngike el meringel a bdelul e omdasu er tia el tekoi er a bek el sils el mo ikrel a beches el rak, ngka kid el chief er kemam er a patrol, e ngka a control, ngka a mo decide el uase a rechedal ng mekerang el oureor el make sure a beluu er a Belau a kede ngar er a budech e diak a meklou el kerior el mer kid me ng me denguu msam el sodii. Ng uaisei e Sadoi, tia el betok el aika el mla mo merek el rak e ng dirrek el mla mo tela el ki mo last el meruul er ngii. Me ng di kuk mla er ngii a taem e te kuk mlo take advantage a rechad er a beluu me te milil er a ta er a restaurant e mla mo sorir el kuk mo er a chimo a restaurant me te kuk bo dengua el mei a blil a bulis el kmo uase me mo tekemam. Sel bulis sel lebong e te lotikid a chad e ng kmo uase mo tekak el mo er a ta er a restaurant. Ng di ak ngar tia el kmo ng diak el sebechel. A bulis el ko melai er a chad er a restaurant el dikea el bekelii a mlil, a mengai el mo er a blil. Mo tak el mo er a blil, e a mlil a ki bekelii el me er a blil a bulis, e ngii a bo lsubmit er a klukuk ngiaos, e ng di ngii el me mlai er a mlil. E a lsekum kuk kmal dikea el metekoi, e ng ngar er ngii a ta er a kuk bedengel a ureor el dirrek el kuk sebeched el kudmokl. E a ki nguu el kuk nguu el mo terkeklii er a chief er a DOC el kmo uase ak kuk mo ngerachel er ngkang e ng dikea el sebechemam el kuk oungerachel er ngii. Sei a uchul e Mister Tellames, aki ngiluu ngka el chief er a jail el mei, a DOC, el dirrek el kora sei kid el bla ledelii a chief er a patrol el uase tirke el kuk kmal dikea rolel er kid el bai de release er tir el mo er a rekeblirir, e le bai le ngar er ngii a kuk el temellii er isei, me a lechub e kuk el tuobed el lmuut, el kuk tuobed er a blirir el mo er ker me le metemall. Tirke kid a kuk kired el omdasu er tir, le ng again, a moktek a uase mlak a chad el metemall during this holiday season. Me ng kelel kuk me a kired kung el nguu el otuel. Ngka kid a chief er a jail el uase ng ngar er ngii a kora basio, ng ngerachel el bla lekedmeklii, me le kuk kora kirir a ua tirke kid el chad. A moktek a diak el soad el mengelebus er a rechad, diak el soad el charge er a rechad, me bo le ng sel ta el de charge er tir, e bo le guilty e ng kuk mechar a record er tir. E kuk mechar dirrek el mo tomall a betok el tekoi el sorir el mo mengedmokl er a ngar medad el taem. Me ng a moktek a uase de sikii a basio el di osmelterir, keep er tir el mo lmuut el sel summer. Me ng a le kuk denguu msa chief er a jail el uase ng ngar er ngii a kora kuk bla lodesuii el kirel sei kid. Ka bo Chief Ngirakia. Kmal mesulang e Sadoi, a rokui el chad a dirrek el mla mo mengedecheduch. Kuk me a techellek el mei, usesei me ng di bo kuchais el mei el kmo uase a blil a kelebus a dirrek el kmal mla mo meseked a chelsel. Di ngar er ngii a basio el sebecham el take care er tirke kid el chad el merael mei er a ta er a taem a lsekum te kora mla diak el operate el obengterir a rebulis er a chelsel tia kid el holiday season. E aki mo security er a chelsel a blil a kelebus el ngar er ngii a basio el sebechir el ngar er a chelsel. E dirrek el ua di uleklatk e Sadoi a tia el custody er a blil a kelebus a kot el ua last resort er a rokui el tekoi sel chelsel kmal diak a llechulem te ua el mei, di a coordinate el kmo uase a rokui el chad bo le cooperate el obengterir a rebulis, sei kid tia el sel holiday season. El bo lsebechir el enjoy er a chelecha el Christmas el mo beches el rak. Le ng ngar er ngii tirke el kuk kmal mo enjoy el imis e mo diak el sebechir el mesa sel sils er a Christmas, le ngar er ngii a rechad el di sel di 24 er a December e te enjoy. E a Christmas el sils e ng diak el sebechir el ngar er a beluu. Te ngar er a blil a kelebus me te mengit er sei kid el kmo uase operate el obengterir a rebulis e enjoy el mo er a end er chelecha el year me a dirrek el tia el merael mei el rak. Sulang Sadoi. E le sel bo le custody er ngii a rechad, ngar tia el blil a kelebus e ua ngera chelsel, ngar er ngii a kora chiul me a bet me a lechub e ng kora di ulaol e te di ngar er ngii kom di hold er tir el 24 el sikang e oltobed er tir, ng ua ngera teletelel a chelsel? Aika ki blechoel melai aika kid el kora question er ngii di te kuk mle, a rekastudi el mle turn el mesodel e meleseb. E ki dirrek el mla mo concern a kora safety er tir. Le ngar er ngii a dirrek el olab a kora bilel a rua mattress el olab el melemall er tir. Me sei kid a kim concern er ngii, me a chelsel a ikel ngar er ngii a kora bunk bed el ngar er ngii, di ng di cement. Kede di mei er ngii, e ko next day, kuk el taem el tuobed e ke merael e ua me a kuk mengiil er a rebebil el mei er a kuk next. E Mister Tellames, me dik mengedecheduch a chief er a jail e ak mo meklatk er a chimo er a tekoi. Ngar er ngii a recently ng kmal betok a rechad el donate el mei er a jail. Me ng soak el ousbech er tia el techall e sola kmal mo recognize er a Bilung. Bilung, e. Bilung, me tirke el chad er a SDA, el tir a recently, te mle me te donate a kmal betok el kall el mo er tirka el kuk a bebil er kid el mlo mekerior me te ngar er a chelsel tia el blil a kelebus er kid. Dirrek el te mla mei a rechad er a tirke el Ipang Seineng er a beluu er Oreor. Te dirrek el mla mei me te donate el mo er tirka el blil a kelebus er kid. Me a dirrek el lmuut el bebil er a cheldebechel. Me kede mereng a sulir el dirrek el kmal olengeseu er a blil a bulis el kuk take care a ikakid el bebil er a tekoi. El lak tir e ng dirrek el meringel er a blil a bulis el take care a rokui el ngar er a chelel. Uldimukl er a tirka ikid el kuk ngar er a chelsel tia el facility er kid er a blil a kelebus. E ngka el chief er a jail a kau tia el omes er ngii el mekeald a chelsel tiang, ng dirk ouchiaket, ngka dirk mla merik el mei. Me ng ua el kora dirk mekerasem, sei kid. Engdi aikeikid a kora bebil er a ureor e Mister Tellames el sel techel tia el taem el mei er kemam a mei er tiang, a di mei el me assure a rechad er a beluu er a Belau el uasei a rebulis a make sure e sola e ng mo klou a urerir er chelecha el holiday season. Me te enjoy a rebek el chad, engdi kede olengit el uasei mcooperate el obengterir a rebulis, ng diak el sorir el kora merrob a omilil, me a lechub el kora merrob er a techellem e ng mo ungil tia el holiday season, te di make sure e sola e ng diak a remekesakl el chad er a beluu, me a klalo me ng diak a metemall. E kede oibekii tia el kuk mo er a beches el rak er kid. Me ng aki open er a taem el mer kau me a ldirk ngar er ngii a kerim el kora soam e. Ng kora dikea a kel mer kau e, Mister Vice President, me a lengar er ngii a kora somiu el dmung e lousbech er tia el taem e ng sebechiu el lousbech er ngii er chelechang. Sulang e Sado, e ak di lmuut el kuk mo meketakl a bebil er aika el kmal kora meringel el ureor er a rebulis. Me sel kebesengei el mo bedul a sueleb er a klebesei, te ngar er ngii a rebulis el di merael. Te foot patrol. Te me tmuu aika el hang el rokui e merael el, me a lebebil er a taem e kede mesterir el di uasei el merael aika el hang. E aike a ua el ikel lolekoi a chief er a patrol a moktek er kemam a diak ki mo medechem er a rechad. Aki make sure e te safe a rechad e milil aike el ngar er ngii. E dirrek el sel osoi el mla close a bar, especially sel mla close a bar, e ng betok a mle bulis el park er aika el area. El on a light er ngii me kede prevent er a rechad el kmo uasei ng blak mspeedo, e ke tomellii a chad me a lechub e ke metemall. Aike kid a moktek er kemam e ki moruul, el di ua ikel bla ledu Vice President me a chief er a patrol, kmo uasei a moktek er kemam a mengkar er kemiu, e kom enjoy er chelecha el holiday season. Me aike kid a kora bebil er a ureor el ki mo ngetmokl er chelecha el holiday season, e dirrek el chief er a patrol me ng mla nguu a help er aika el rokui el division. CID, me a jail, me a fire, el ngar er ngii a rebebil er a rechederir el mo join er a chief, e te boost er sel number er a rebulis el oureor er a klebesei. E tia diak di el klebesei, a lemellomes er chelecha el holiday season, me te dirrek el kmal mo betok a rebulis el oureor. Me ng blechoel bek el sils er aika el regular days, e ke mes a di terir el mle bulis el omais. Le aika el rokui el shift a mo er a mle bulis. Ng di chelecha el holiday season a chief a mo otobed aike el mla rokui, e ki dirrek el mo, ki mla mengedecheduch er a Vice President, e mo ousbech a bebil er a mla er a government el unmark, el dirrek el mo help er tia el schedule er a holiday season. Ng di mle ikei kid e Sado, a lsekum ng ngar er ngii a ker e aki continue. Me mesulang Director, ng kora dirk a ker e Mister Vice President, e ng ngar er ngii a kora soam e Ng kora kmeed a Christmas me a New Year, e le diak a techellem el lmuut el mei me. Oi, me me dousbech er tia el techall, e Mister Tellames, e on behalf er a Ministry er a Justice, me tirka el directors er ngii el rokui. E sola e me a rechad el oureor er a chelsel el rokui, e ki mo oureng er a kmal mera el mekekeald el Kurismas me a beches el rak el mo er a rechad er a Belau el rokui. Again, kede ki olengit el uase de enjoy er a ikel dengar er ngii el basio e de enjoy. Engdi de kaingeseu er a delongeled me lak a kerior me a ngerachel el duubech e de kuk tiu el mo er a beches el rak. Aki dirrek el kmal olengit el uase kede enjoy, engdi at the same time e a kuk kom kora mesang el kora ngar er ngii a omesang el kora delengerenger me a lechub e ng ngerang ngklel mekedmokl, please e mngesukemam a rebulis el report el mei er a blil a bulis me bo lsebechir el mo stop me a lechub e le prevent a ikeikid el lmuut el mo meklou el telemall. Sola e dirrek el kusbech er tia el techall, mla mo kmeed el ta el rak el kim dak el oureor. Me ng soak, ak medengei el aki blak a rengmam el melisiich er a ureor er a klbulis er a beluu er a Belau, e a kumerang e Mister Tellames el uase domes e ng klou a improvement el mo er a ureor er a blil a bulis. Engdi me ng uaisei kid, engdi ak dirrek el ousbech er tia el techall el omtechei er a director me a rechiefs er ngii me a rebek el chad el oureor, e a lsekum ng kuk ngar er ngii a kora mlo metacherbesul me a ngerachel el mo er a ngii di el chad er a beluu er a Belau, e aki ousbech er tia el techall e sola e kuk aiamar, e olengit el uasei, olengit er sel understanding, a moktek er kemam a di osiik a rolel e ng mo ungil a ureor, mo mesisiich a ureor, ng mo ungil, mo er ngii a budech, me a kltarreng, me a safety er a beluu er a Belau. Sel mo mengulebongel e sola e ak me enjoy this Christmas holidays and New Year holidays, but don't drink and drive. A dang e me ak di nguu el mo er isei kid, e sola e kmal mesaul er tia el techall el bla mo ulemeskemam e Mister Tellames.